M'a tuma nota di e preguntanan ku D66 i CDA a hasi. Fractie completo a para tras di esaki, kuminsá ku un fractie lider, lider di frakshon a hasi preguntanan aki na gobièrnu di Hulanda ariba e henter desaroyo i e konklushonnan ku a yega te na un KB. Mi a haya preguntanan aki korekto, meneer, ku nan a wòrdu hasi. Ora mi mira e kontesta ku a yega drenta awe, mi ta bisa ku tin hopi mal informashon den e kontestanan aki. I esei tambe a wòrdu, mi por a lesa ku e Tweede Kamerledennan no a aseptá e kontestanan aki i mi a tende ku nan a pidi kaba exigí Plasterk, ku minister, pa bai pidi un konseho na Raad van State, pasobra nan ta konsiderá ku e kontestanan no ta satisfaktorio i mas ainda nan ta konsiderá ku den e kontestanan no ta kontestá e pregunta si nan a aktua rechtgeldig, ku esaki a bai manera ku konstitushon òf ku statuut ta preskribí. I p'esei nan ta exigí pa Raad van State duna un konseho ariba henter asuntu aki. I e di dos ku nan a evaluá ku nan ta bisa ku e kontestanan no ta satisfaktorio pa nan, ta ku no ta duna ningun solushon pa e situashon aki. I esei e Tweede Kamerledennan no ta aseptá. Bo por papia i bo por diskutí ariba kiko ta rechtgeldig, kiko no, pero bo mester por mustra tambe ku bo ta dispuesto pa bin ku un solushon. I esei nan no sinti for di dje. I ora ei nan ta sigui kana e kaminda di uno. Mi ta suponé awor ku nan a pidi konseho di Raad van State i si esei duna pa nan no tin un tampoko klarifiká e asuntu, nan lo bai ora yama un debate den Tweede Kamer pa trata esaki. Pero esei ta keda na nan. Sin embargo, nos a tuma nota tòg ku e atenshon di Tweede Kamer, ku ta e órgano mas altu ariba gobièrnu hulandes, no simplemente ta aseptá loke ta pasando ku pais Aruba. Nan ta kere ku e situashon aki den Reino ta innesesario den forma ku el a bai. Mas ainda ku un pais manera Aruba ku semper a bisa tende nos ta samenwerking nos ke. E samenwerking no por bira implementá ariba nos i nan ta komprondé esei i ta p'esei tambe nan ta preokupá pa e situashon i nan ta kere ku gobièrnu no a aktua korektamente. Sin embargo, nos ta den un situashon aki nan ke bai na Aruba ku nos promé minister ainda ta den welga di hamber i ta determiná ku tanten ku gobernador no firma e no ta sali for di welga di hamber, asina poniendo su bida den riesgo. I el a pone bon kla, el a splika kiko ta e motibonan pakiko el a tuma e akshon aki. Pasobra na otro paisnan, ora bo tin situashonnan asina aki, gobièrnu ta bai den revolushon, ta bai tin kimamentu, ta bai tin disturbionan, konfrontashon, i e no ta deseá esei pa pais Aruba. E ta bisa den e forma aki, mi ta manda un mensahe bon kla pa henter mundu i Reino ku nos no ta asept'é, pero si tin daño ku tin ku wòrdu hasí, ami ta esun ku ta karga e responsabilidat ei, daño lo wòrdu hasí na mi persona i den e kaso aki na mi propio bida, na mi salud.